Ndee otashi dulika nee nokuli ngeenge owa yelekanifa ekwatafano leengeleka edi da kala po nale naadi opo tadi uya, tadi endafana. Ashike ongeleka ngoo. Ongeleka ngoo. Keengeleka dikwetu nokuli vamwe otaku tiwa nale ovanhu osho osho tashi di oko ndee nafye ohatu ti vali oinima oyo. Hmm. Ombili yetu openi nee? Etumo letu hatu wanifa openi nee? Imikeni hano oiimati yelidilululo, natu imike oiimati yelidilululo ya wapalela shike? Ya wapalela Kalunga. Onghee hano omumwatate omuholike, Kalunga oku tu hole, Kalunga okwa tala kufye tu wanife po etumo laye li li ngaashi li li. Ndee hatu lifikifa naanaa fiyo kexulilo, kexulilo elela leemwenyo detu, shaashi oyo omishina yaKalunga. Ndee ngeenge owe lihange nee waya wa tumwa, shaashi haave mwene to litumu, wanifa etumo. Monena ali otu na ngoo ovanhu hatu liyandja twa tumwa. Kashi na nee kutya owa tumwa peni, ndele hatu lihange hatu pengifa etumo lanakututuma. Osho nee u wete nokutya oto dulu okuya meenhele doilonga omo, ovanhu ve li meembelewa omo hatu yakula oshiwana shaKalunga, ndee oshiwana shaKalunga otashi uya kufye sha uda nale nai, ndee otashi di po sha nyemata shinene. Shaashi itatu yakula ngaashi tu na okuyakula. Otashi dulika nee nokuli ngeenge owa i keshe ngoo apa to i, nande omeengeleka, omunhu ota ti okwa tumwa kuKalunga, ndee omufiti ina ninga po nodula yokuyandja nale omateelelo e li omulongo. Etumo natu pulwa tu ka wanife eshi twa tumwa. Onghee nee nena ali.